Ja, kiisami pinnersarnermut immiuteqqinnialerpunga. Sommerferie aallartippoq. Taava maanna utaqqiinnarpakka eksameni qanoq ingerlanersoq paasilissaanga. Ja, taava aallarteqqaatsiga solcremerlunga una atortarpara maanna. Kalaallit Nunaannut pisiassaagunanngikkaluarpoq kisianni Beauty Boximit tikitserutinikuusara atorluaannarniarpara. Cremereernikuuvunga, cremerlu atortakkakka, aana cremereerlungali taava una pinnersannginnermut aatsaat atillugu qanoq taasarpa. Siutikka ilannguttavaannarpakka. Oqaserit. Taava qallukka siulliutissavakka, qallunut atugassakka taakkuupput aasiit. Produktimik ataatsimik ilaannarnikuuakka Anastasia Brow Wiz Clear Brow Gel. Taava una extra tillit, extra ingila. Ilassutigalugu ColourPopiminngaanniit Brow Boss Gel. Qallumma qalipaataa ersarissinniarlugit ukua pereeriarpata. Lipglossilaariarlugu uminnga. Øjenskyggelli marluk atussavakka, tamarmik Anastasiaminngaanneerput. Una Prism Palette, taavali una Alyssa Edwards Palette. Primeqqaassavakkali una nalugunanngilarsi Makeup Revolution Conceal and Define C7 atorlugu. Siullermik atugassara Prism Paletteminngaanneerpoq. Una Eden. Maanga qeqqanut. Taava maanna uanngaanniit una pinki Texas Made atussavara. Maanga sinaani inissillugu. Taava børste siuliani atugara atorlugu blendissavakka. Pinki una maanga siumoortillugu. Taava børste una sutaqanngitsoq sinaatungaa blenderlugu. Taava pinki ersarissinneqallugu maanga. Qalipaallu una aamma. Taava inner cornerimut atugassara Prism Paletteminngaanneerpoq una Sphere. Taanna inississavara concealerimut maanga inississilaariarlunga ersarinnerussammat taanna qalipaat. Kiinara maanna pissavara. Kiinara sprayeqqaalaassavara uminnga Makeup Revolution Caffeine Energizing Essence Spray. Concealeritsigalugit uku atorlugit Makeup Revolution aappaa Color Corrector Peachy taavali una C8. Isikka nangeqqissavakka. Una maanna atussavara The Supreme. Una singersaa Maybellineminngaanneersoq atullattaasorujussuuppara ulluinnarnigami. Taavalu pinnersaqqagaangama sakkortuunik taava isikka fokusiitikkusukkaangakkit singersaat neutraliutinnerusuttarpara. Taava una Maybelline Fit Me Blush nummer 15 Nude. Highlightitullu atugassara Anastasia Glow Kit Sugariminngaanneerpoq Starburst una. Taava highlighteri suli annertusinnerutikkusullugu Anastasia Dream Glow Kit atussavara una Wish. Maanga qaavatigut inissiinnarlugu. Taava bronzereqqilaassaanga. Maanga tunuani nerisoq. Mascaraeqqillungali qallukka piareerikkit taava liipitigut. Taava una liipi atussavara Maybellineminngaanneersoq 987 Smoky Rose matteq Color Sensationaliminngaanniit. Isikka pinkiinertikkusuppata atorsinnaavoq kisianni ullumikkut pinkivallaartikkusunnginnakku pinki isinilu annertoriarmat. Taava una misilissavara Maybellineminngaanneersoq 373 Mauve for Me. Nujakka aaqqulaariarlugit unitseqqilerpugut. Nujakka aaqqereerpakka siaarsarlugit. Ja. Taava maanna kingulliullugu sprayitsuugut. Setting spray. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannariuk, likeriuk una filmi, subscriberina tiilerusukkukku ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit ikalinerutsigu. Ja, tulliani takujumaarpugut.